Buenos días. En esta oportunidad es un poema que he escrito para el doctor Armando Piedra León y se llama La fogata de tu corazón. Yo soy Lady Rojas Benavente, vivo en Canadá y en realidad es un homenaje a su vida, al trabajo, a su alegría de vivir. Amigo sonriente, semilla de vida, tú destacas en la ciencia médica. Con el fuego del bosque de Amazonas, enciendes cuerpos y espíritus. Te armas de coraje en medio de tiroteos y partes con tu familia a la patria caribeña de Simón Bolívar. Le sopla la brisa de la isla Margarita. Gozas la existencia con el corazón exaltado de júbilo. Regresas a la madre tierra, te acogen tus compañeros, compañeras, con los brazos abiertos. Juntos celebran su aniversario épico en plena pandemia de COVID. Tu sangre ancestral se derrama en los surcos costeños, busca el cauce de la luz oriental mientras viajas ebrio de amor. Fluye chochapoyano querido al origen del Inti Sol. Con pulsaciones lentas te yergues, transfigurando tu pasaje en puro soplo de agua, resplandor y paz. Todas las fotos que aparecen en el PowerPoint fueron tomadas en el 2004 cuando visité a la familia de Armando Piedra en la bella isla Margarita en Venezuela. Él, su esposa y sus hijos y sus amistades me acogieron con mucho cariño. Las pinturas que aparecen pertenecen a la serie que he ido realizando en mi terapia artística de recuperación integral desde el 2022 hasta el presente del 2023. Muchas gracias.